Right, karibu nando mwanchu muligirilia sembeo nikemye kigagia kabire katukuligirilia magazeti na alia atikire kolendo nyolenga netu ani yagetembe wono mambia yakarugunyo utubuati ya yo mwenyene gutulikira Segetembe TV ensemble ya YouTube na Getembe TV ensemble ya Facebook litukiligalia lero ya Friday tuyabanga omwanchu muligiriga ase studio no bateli bagalia berekema usanga 92 boygo ase ujumbe 0741 5838878 0726447367 ujumbe nelisalia gonga yubwatukurwa nga YouTube bwatukurwa nibirengerali au kulingana na tokora setwani. Karibu sana gazeti ya Taifa Leo magana mange aroro magana obocholi na yande amange obwakolekanti kuligoro. Gazeti ya The Daily Nation iboigo ebwate amagana mange na mange akumulekerwa asobocholi emambi yabono. Matilda karibu tugule gazeti ya The Daily Nation. Say gazeti ya The Daily Nation ilitukolia rero korera na broad-based team in strong showing kubotekana no bochori bwakorekanete iritukuri igoro bochori oboke nigobono ekorekana na team eri ya broad-based nero bono yanyarite konyora ubambe gosenere bwate chinguru kegima kubotekana keribuna nigo egati yabo bwate gose abange babali abanyarite konyore ebirogo nigo bakurasikia makirikia UDA chama tawala napo kiama kirikia ODM yonga broad-based bono nabo yanyarite kwenyorera ababui abange kubotekana no bochori bweli tukurigoro ekire kwerera ase oboime kose ase page ya kabere nabo ekorera buna impeached Deputy President Rigathi Gachagwa's DCP turns the tables on rivals in MCA seats in Narok and Nairobi. Kiroto kwandra wadiria Kariobangi North na boigo Narok Town nigo ikiama kia Rigathi Gachagua kia DCP Kenya arite kwenyorera ababui ase ebirogo ebyo bibere yokoro kibuna na ndake kiambekyo nigo kia sokire bwango na boigo kibwate chinguru kegima na boigo sepeje ya kabere na bibwato mugano yo sinchira engikirano kegima ewatana broad-based camp tax lead in early poll results nga kupatikana na machibu yo perega kupatuka wikira ase birebiga nigo obono kose kubwatira na agati ya serikali gwetera sikiama kia namone kiama kia UDA na boigo kiama kia ODM nigo ababuya bange banyalite gotoka ekire gukwanira ase chibunge isanonemo chichapwate obocholi oboke na boigo kero kirikyo seneta ekemo ase county ya Baringo ekire bono oyombo kurasikia makirikia UDA nyarate konyorera ububwi na boigo bono the total number of elections go seviro go nyarate ko bweruri tukuregoro nigo bire emirongebere na bine Kero kuri gazeti karati igotinja no lakini wona ngiyogutabananira abana bani kurati ngiyogutabananira bona gento kitagwendi gotindie TV gaga ngibona kwa ani okwana tindire TV gaga kwa ani okwana ni Friday metito basako sa korwa ne bire rongo chigotika konya wontabanani tuto bada Friday ngentoko korana magazeti rende njebona go serende na njida no nari ngabu Friday yarwe ni Friday is okay ni Friday bono aiga bono ni kire Friday no guli ko somai na Black Friday ga uru superstore lakini nale kora batebi ga ngaki ase gazeti yane ya lero ge gontebi ga kurasa damu ya filio damu na filio yente kiugo kwana nkiyo ga wase gazeti nkiyo na kwa kwana kurasa damu na filio wi gazia aya tote bono nkiyo kwana baba ngisomera tote nkiyo kwana ronkoro radio Matilda tote nkiyo ego teba ngachikura chiage tu chialinge chia manyinga amanyinga agaiteka sana aralia ya chikura yane kare chale gwakwa
chingogo chionse ciari gwakwa Sema chaka spule na bogo bunge ria malava niko charaka netako vecha au kwetira manyinga. Okwanje mulili kara engane yuongoroka ukwanira uchikulika gazeti na bokoranga abantu abangi bati uduchingo machinyinge unabono omwekano ansi bungelie malava na bokora ansi murwandirie omugwe chama elia DAP Kenya ejue koru era wanere Eugene Wamalwa atike duchingo machinti na bokora gazeti koro kibicha awansi ale ansinya gitali ya kuendera kurwanira mabwa yoskonyorubu wenia ayonsi na mangana koro kinganda kachikule chigachiage tunchi bwate buraburu na bigo lirocheli tindi lire tabango tuduchingoma nabo igo abintu gusaligwa igati ibintu byasari tugwasega zetu nabokora kurepeche isiko kigima rachigali abantu abangi utigerwa chingoma kigali gusambua watwa nebintu bingi gusaligwa ekorokinga nechikura kitali ngechomolembe lakini chingona chabarai au nchira sega zetu igakole chibe chekabena gatatu igukwanira chisemo unabona umujumbe ulia obwamabei mjini kurunga Peter Kaluma nigo akwanira chingwana chaye maiga ayugo tigero chingoma asenso Maria Gorosa skuru ya Gorosale awasa chitu kwake kura yaye na gutiura chingoma seburaburu yali ngororo onyolenga ensemo ya kazibolo negati yeje bonge chiabua tebo choli kuligoro kulende abo choli ubuabua kubwatikana ne chiburaburu chintindi kegema chinsomo chinde ngamo na ensebeli ya Ugunja boigo ansobo cholubu akorekanete kulende nyora mangana yichibe chakabira gatete gazeti iga ukulige libwango kigima na bokorora amangana ande ali kirasi gazeti iga na alianga umonju bategerali ekobekaligo bochode chibebe EBC ekurunganero electro independent and bonary commission nigo andake gia kandira gotuterale buna nonya na chikura nigo chiage tunobo cholio bobe usene buraburu embe andake matokeo ko atali ngama ya kuliko ne kombeke chibe chakabira gazeti ya Taifa Leo yokwanira buna nigo chikule chira tabuyana biga matokeo akole tu nigo alibuya kigima undebwensi tayo oranyale ko yapinga akero kuligelia mangana yonsi kulende egazeti gankwererere ekero korra idadi gose enamba yabaswati bali banyarako bakurwanire birogo ansikore cyakole twe niyo yarakanda ko ba yaba ere enamba ya insekegma kolenganirwa na obocholi bwa itiribwa kurumaiga okorra chipechi echikoro kinga asobocholi bwiga abaronere balenge 153 noyomo abaswati babireboka babuli chikura ase kusukuranira ebirogo nabaswati abayiga egati yabo nomuswati Akinyi Akech bw'echamelia National Alliance Party ujule kulige kirogo kyobo jumbe kurwa ansensobalia Ugunja muswati yunda kurunga Sara Waito Gakuha kurwa sechameli ya Kenya moja movement ujubo igo ole kulige kirogo kyobo jumbe kurwa se bungeli ya Magarini kulenda ubonsi basireti libaga nabo igo babuye tu igobona korokinga basubati rundi gambe sogetigirage nigo besokya bakeba biroboka asobo cholyo bwiga obokego se by election nibogano likirichibe chakabire gazeti ni ya Taifa Leo nabokora bono kero kuliga gazeti ya Matilda dia basubati besoki na barabu kuligichukura abasubati besoki out of 181 contestants use abarondele 150 noyomo au bale kuligibiro au ni kwa baswati babirubuka baeso babiribuka usariko murata iyo ukoboli ga bonchari kwende ka PC20 sare wono tianda ko boli soko no ma yatingi toko kwanera boli okay no ma yatingi wono imuraru murano mwana one kwana no purity kirera ne ro yayo mwana one wono no entu bugata murabange bakulijukura lakini ngibona muraru era purity murao mwana yo no ko boli kuruga muraru nasiri toko kwa P20 istene problem binte to kwa lakini aso bachori bweli tukore goro abasubati mbabiribuka banyalite wesoke igonga abasacha niko balenge 179 tali ayo mabokorogo egero batira toko na sole egazeti ya Taifa Leo umugano nole gaigibwa tenkolengi the Daily Nation obunyibwate umukaka Oburu Oginga bado nababwate michando asingi nchobono akaragenda guchisika chikutumuka maiga yogo tuara abagenda lyoka gesa mumrumu abasiri tubogima nere kuire chamelia ODM bono nande muswati mwabona asirete obeteli koire nago chakomwe chomugana wega seti ukwa nera gazeti ya The Daily Nation ase page ya gatatu Oburu returns home to bury his sister
ni gobono airanire nka ase mo basokano elio gocha komwene gose kumurira musubati mwo Beryl Achieng Odinga na omugano yo rest page ya gatatu gotana morning. The death of Beryl comes just over a month after the passing of Raila Odinga iga ya kirwe kabere ase se yemeti nyebere ekero bono nigo anyarite gusiria gose kero musubati anyarite gusiria bogima kikererete o museneta we county ya Siaya omusikio Oburu kuirana kubutura etaro yayo cha sinceri ya Dubai iyo anyarite kogenda chitariki emirongibire neyemo wono nigo airanire mu basokano erinde acha kumurera omusubati omwabo bobe nera ni gaigwete bobe wegasiri mwana omwabaraire mwana omwabasiri ande bono mete wikare goche sang engineer utigarete buna omugaka bwenga haki enzi page ne agatatu ase gazeti ya The Daily Nation nabo igo egoteba day of chaos na seki ritukore igoro ritukoria rengerie cheburaburu nabo igo kongusanana nabo igo abantu gose abantu bari gusigasiga asichingaki obochori bwarenge gokorekana egoteba na by elections marked by violence and poor voter turnout bono aba kichukura abangi mbasogetikuru asichinga chabo kiagera bono nigo eminyokani yarengaroro egati yaba gose nga mbaroro batabwate eganga engia gose ni engia asiritukerio regoro kikereta abantu abangi mbasogeti goche gwaka chukura kurwa chinsemo otana pockets of peace. It was not all doom and gloom as by-elections in the North Rift and Northern Kenya regions were conducted peacefully with high voter participation recorded in Turkana and Samburu counties. Ngano gukumia sana asichinsinyo chinde chonsi nigo yarorekaneta abantu mbasogeti abange lakini ekero ukurigereria chinsemo chinde bunabono county ya Turkana nabo igo ya Samburu nigo abange banyarite gwesokia elio gwaka chikura elio gwaka chikura asichinseme cho yuno muganora se page ya kane nabo igo ya gatano nabo igo ikiregendete gose bana day of chaos eburaburu nabo igo gusigase gokonge nigegotanga mini polls many voter keep off polling stations as goons unleash mayhem bono nigo ababegu apasaria baringia se chinsinyo gete anamono ase gati echi constituency nchiri chanyarate gutwara omochando kiguma buneria Malava na boigo iyo kutoka ime county ya Kakamega na boigo to kwa constituency ya Kasipul ime county ya Homa Bay na boibwate chibicha buna chigali chanyarete ko bachigo saligwa na boigo abagotu batemete gosoka kugenda wakachikura na boigo nonye abange barenge kugenda gutuma abande mbale kugenda mpaka niti kugenda kubanga chiraini nabo ibwate abanyanyimbo chigali buna chisaliriga bo chisaganire nabo igo nabantu bande buna bakonya gosiga ase obochori bo bweri tukoregoro page ya gatano narimo nabo igo ya gatano nakabire homonyenga obwo nabo bwirita abange tibachiti wesokia wakachikura. So achipechi chia kana gazeti ya Taifa leo nigeukonera omugano kurwese county Nyamira agwanse omugavana bwe county ya Amos Nyaribo bono iguchigobetili gwangani garage gotegererwa gusikira kiaye kiraje gotegererwa ne bunge ye senate yonsi maiga agiye bunge yo gutuguterale kugania gwokoraswe we committee usi committee y'abantu bakebaraje gotegerera kina kiaye Nyaribo egotobakaranga andake guchekera nigo okugania we committee y'abantu 10 kurwese bunge senate unabachiko tegerere kine Kenya libo nigo gutabwa tamatunda ande onsi asibono senate yonsi ngima irachu chako tegerera ikinakia ye mo governor oyo Onyaribo unyara kubaga wako isiko na aba MCA usi aba wakilishi beji wode asebunge ye county Nyamira unyiringa guchakara litko liri elia jina likisato omotenyo December 12 nigo ikine kirachu tegererwa ne bunge ye senator koranga bono Nyaribo maite kuru maiga kakero monta kolira mamocho usi abwate kina kurwa senate ese ne bwate committee ili eko chora etegere kinike bono okora ingana yoko chora committee ya tutwale ebago choko tegera bonsu ne senate uyo mwababe boshuba motegerere ngiye kora aba impeached. Okay. The plenary, Senate plenary, ndiri bonsi ba wikaransa mbali kutuwara committee ere special nigo bonsi barachi wikaransa mbuna tutebe tembe plenary bono nga okorogo okoleto ase kiro montori all staffs igonye kimbwate ligo so moche mwezi pi mtu SP yes mwale gocha bakeba bago kama umuchando ngayo reri ndo eresere ngayo umuchando le Nyaribo tata lemereri umwana one
temereria ye nyasaye naro Oino mugana ora CPJ komi na boiga gazeti ya The Daily Nation rituko oria rero kire gotona rituko chitariki ni sato omonti enyo 12 hose December on Wednesday na ribono engana yaye omo governor wa county ya Nyamira musikia amusinyari bwira chikotegererwa na baseneta bonsi ime yebungeri ye senate nkoronoma eteruge kurunga abajun yes ate abajun nga kibago kwana abachun bakarabatiswa esikati kire wanti tukubona wa kereruga eba kokolinga wa tali kereruga umonjo bolinga ejamigo segesa kukia abajun niko bono bayiruli bagaba kirembe mono anse ekyomekeliyo krosi bitabu wancha goswa krosi bitabu bya bana bali abake anseruga yabo gosemuntu wabo abajun yuanda ke konyara batebirga niko bwebiriwe kegima egati yebisakubiri abigo kwana gose egati yebisaku biri mensi ya Kenya kolingana nomo nyakirugo obwe gose bwa mangana yoborania se egesa kuyigia bajun okurunganere Abubakar Ansan nigatebringa abajun sud nigatebringa abajuni abanyene abantu bokwana umuntu w'abajuni igo bagokire abana babo mbachiko swa kwigererwa ya mama haleluya abajun wero tisa Lero bitabu biri bya ikagusibi aliko likuwa bana bakengo likubira. Straight. Abajun wero tisa. Lakini timaitinga abantu ngo embrace bare gusengo encourage bara bana basome bitabu. Lero abana mwana uli ule lirikara metro ninazadwa mi mu. Lero ebintu biri tu asomete babo ugatona babo paka mari ange umwana umiyo kire miyo kurati mbiro ebintu mbigo to kanga ibiro nze nasomete ono ngana kirugo ragira enyange ya ebitabu mbira sechi library ekero kogenda chi public school ebitabu ebigambira oro nande abana gosome gubare ngo bare encourage tinse omurobere ego CBE basome gwe nakikora egesa kwekia bajun akirokia gokire ngabone bitabu miso ekoroswa aseruga yabo ya bajun eligego kinia erugeyo asiye bene lakini ebechiga ya gatano ngo kwa nerere vijana watahadharishwa kuhusu kazi fake ngambo Watabakana abasani kwa bakale okulerwa nsejigasi chiri chitabu ati omwerekeo chigasu chembeo chia echinse chisiko kolingana nomo nyake gose omunyakirgo mo director anse wizara Elia Maganali yobwa mate bwa mangana yichinse chisiko omusubati Emma Gisheu ni abo igwamo nomo konyi bwo governor bwe county ya Kilifi Flora Jibule niko batukutera niko bagikirikirage amangana ejia emechando na mateso nemirememebe no goitwa asichinse mo chiri chia maiko asaba Kenya bali bakogenda ndakabasaba bakonda kulilia asichinse chiri chia Bwarabu yonsi na magana dikirichibe cheka 5 bono mambia nabo kwenyolera yonsi ayanda mangali kirega iga omonchubulire gazeti kumyoka mpaka gazeti chibe chichia 5 na mangana kurwa chibe chise chia maiko asabono omorai bwenselia ya Guinea Bissau tukondera umaro Soko Embalo yo otangire ogendera gusikirwa maiga ye jeshi ense yugonchura serikali na koira libaga lyoteneri bwe serikali ense yo ya Guinea Bissau ukiraboni gandi go murayo bwe ense yo ne abekire chera nigatangire asiekeire maiga ye jeshi yense yo yubono egendera kugamba metekero breast diabwa tu sokoro use eseligwa the next burayi boko iro ne jeshi echisi papa echisi bono wana Guinea Bissau sai military Guinea Bissau ni kwambira ne jeshi ikiraboniga yakono mo president wense yo kurunga Umaro Sisako Embalo ligabwatire ligabekrecha unsarigo numa etinga abatali nebe makunube agambe kubwesere echisi Ndio meta stai mo chiko stai mo chiko lengani amalio gibuna abananchi eba komani yani ba amachika akoru agutirimbuka njirate yo akuru agutirimbuka yes akuru ase aba oburai baro mubazokano mape muri ko umera na lichiko bakori bwati usariko no mata bana bali bakuru kumachoni nabwo abo itinga kiyo matira da kumanyenga kiyo ngi kyalenge cyo basa kunyolia bakenya bali bagusiba ligireti onkorogo
Togo swase wizara yensemo yichisemi page 12 gazeti ya The Daily Nation nigewata bana ikiombekere ikyo kulika bali mugia TSC Teacher Service Commission nigo bono kianyale kubwatokana nde ogochika okoya igoro yechi transfer guchase aborokia na boigo amangana promotions kosekera baki niwe ebirogo ekera sekero nigo bagocha baba transferred yani ngo kiniwe kero kwa rusiwe skuru yuko irwengao lakini bono koregana ne kiombekere gia TSC nigo bono kianyale gutangaza buna engane yo nechikwera kerogo kiniwe kerogo na bo kiniwe kerogo asinchira erendonge otari konya kominyokigwa chinsemo ime yense ya Kenya na University of Nairobi, the University of Nairobi workers a protest over 424 million pay deal stalemate bono nigo abari aborokia ase University ya Nairobi nabo igo abakuri mirimo ase university yo bono obanyajire ko robekana gusaba watokire birero byabona inde kubwatakana kiribuna mbarababa wakano wachibesa icho bono chekire goika 424 million amadeni atarabwatuko kuchiase emishara anemono asensemo yemishara yabo na gukonera achisemi nigo bono ekiombekiri ya Kenya National Examinations Council NEC bono kirigetie enchira kiranyale kubika chihabu gosichinsemo anemono ase senior school gete elio chinyare kuwakilisha chi region gete kose chi region au aiga sinsi ya Kenya kubwatikana no muroberio yiga OCBE kira boro kiwa bawo chose grade gekomi chiskuru njire chiranyare go choro na bwo chinsemo echo bono aborokia korwa chi region chonse baranyare kuba bagutarira eliko nyora megerio kubwa mono anene mono asia mangana practicals elio ese bakogenda basanga igoro yechisemi ase chinsemo echo nabo igo librarians bari batenene techi library nigo batebire au morobere wega artificial intelligence gose AI nigo bono nyariro gukora omotindo gose tabi yoko soma yani librarians nigo bakwemurungane na AI is a fast eroding our reading culture bono bantu mbari gosoma nindi artificial intelligence nigo yale tirikire gentonga wetira se mitandao kire gentonga kiraro bono bantu mbari kubwata bari gosoma library bantu mbari gosoma vitabu bantu mbari kwenda kutubura vitabu gosoma kiagera kire gentonga nigo bakenyora ase omutandao ngagirete na sense moyende egukwananga DN2 ekwera The Voice egukwanira amangana agenda based violence ekire watabana anti GBV system failure nga andake nonye obo bego okonereri gokoiga wake jinsia kogenderete kurwanirwa nigo serikali yanyarire kugwa kusitira abake wikirani amaroraye nasiki una serikali yanyarite kuruguchika buna by 2026 inebe ya keiri vise biga byokonererwa kwa bantu nigo bono yarorekane nga bado au mochando noraro anemono ase okubwatuka chibesa kosokonyora chibesa chisaine napo igo kubwatuka ujumbe elibwenderete gokonya abantu bali baunereriwe banyare konyora oboene bwabo nabo igo ngamonchoreri ali abonete kusebitambukiro bibonete kumokiwa nabo igo amachiko abonete kubikwa ngataraba kagwikiranirwa yubono yeirire buna yorokire buna serikali yandaketere banga gukura amangana gender based violence DN2 page ne yakane wiki ya gatano kwa semo yane nakorije tuliria sensabuli ebitibo no mambia na bokoranga kyomogoko monene wekirabu kirigia timu ya Arsenal maiga yoko ba meseli chinsase na ko imbura kilabu kirigia bayenda monikisato aseyemo na ba aseyeti kirigia Emirates Chia kiboigo ekrabu kilikia Liverpool na Tottenham boigo banyalete bago korania Emre Moli skuliri Jumatano migano igore birabu biga pechio mweli ya The Daily Nation na boigo eli ya Taifa Leo kulina bokonyo mugano igoro yo mugosoli giata oyuro mu myoki giata aswangorwa Africa chimbiro chiri chimita emiemo gukwanira Vadnanta Umanyara na bakoranga kiagenda kuyaligania kiragea anse ogochikumira na gusego shirikia chimbiro chirichia wala thread sensomelia guchimayikane na Commonwealth Games title alia gusi Robert Tibo igoko genda kokosolia chimbere chio anse enselia ya Yuloba ali emoti nyuri mutangani umwaka ogocha yonse nabugonya oraga igoro mugano Umanyara ase gazeti ya The Daily Nation ili ya Taifa Leo ase EBT tiatumio kasomoga konkorogo kerondo chichisa chiko myaka ekerege mambia bo Huntulere na tatabuki huntulere na tatabuki ndo chemechando ya chire mapema lero timbua ti pitaifa
lero timbu atimoge ningo kwa papa pupa okore magwi. Okay, bono tate kuminyoka immediately on the spot mpaka dondosa hapa na pale. Leo ni siku ya Ijumaa, Novemba tarehe 28 mwaka ni 2025. Taifa lero pechi kianda. We dondosa hapa na pale. Tate kuminyoka immediately paka sakuru kunyali mambazani papa pupa. Noege konegi akoregete. Konege kong. Okay. Musacha lende buruma yeterenda basacha nukuja kuragaragira hoteli abu there is no any problem kwa razako waso wa nyumba kwa razako. Okay, bono musacha yomoga igego tebekana igachete kurusie gotiaje elisti kagu hoteli ya gochioba erojing we erojing ya gochioba we omongi no yatigachi kurigereria elisti eri chibesa ciali meiri uchinse mongina na bai mugetaka motebi ngabona siekere omugakanje naye twakura ndamo naye kali obwenenu na achile oino molikio no kurukwa nere Janet Kafunga nero manyiri gigabu. Okay, ngorusi gigabu ngoirina ndasa kurukunga nao kaviani gotoka nzaru kuruga Machakos gaiga bora mwaga unga kwa kuchochea wenza. Oh my God, mongwana kale gaigo mogete gochia se post ai mogete gochia se post live and direct akando yogo tebie post igoro y'abantu bali mauba okore mirimo na ba okora bobe babute koraiga babute kirenga kiagonya kwanda babute. Okay, bone yaikirite e post nera ya motebeti ngabono ase ikire ayetata asengenjo kwambute ira abantu bonsi ipi naye nkubuta litukolia lero oino molikio no kurukwa nere Cornelius Mutisia nkorusi gabu mapema nkwira somolikio no ringanchete naende namasoma kurumaega okurukwa nere Janet Kafunga gaiga kara sakuruko Diane Kwale. Diane Kwale gono gamucha no karega mungwana iga no mungwana umuya mungwana buri kabisa buri mungwana esebene. Okay, bono gaiga abasubati abachite babere bonsi yamo bagachamba kobisi yae bakamotebiga maite musigonde bono kuri musigo muchanoro musigonde nane naye kai. Okay, nando musubati nere nwali nera akamote musigonde nane naye. Okay, bono gabu mungwano yego tebekana anachanganyikiwa sana. Chombi achanganyikiwa vipusa wawili wakidai aliwatunga mimbu mapema. Okay, kwa razake ra duniani asengo chikokolera seti yane ya taifa lero kwa razangu ra duniani demu achekwa kupekua siri sasa Okay, bono gaiga umusubati na kara ugakare pere akonya gukwana ainjira rakonyora chibese. Okay, umusacho okomwa chibese tamanyeti mukaye ukungu tamanyeti mukaye. Okay, bono mukungu yarwerete akamakuru akanyoro umusubati onde gaiga nsemo gigaiga akamakuru akamotebiga mishapima numahete nyarebe aye musachori uneru kundageri ulia kondo isia digere chinchara digere nonego yanga bigite very smart very accurate manyango oyakoeresa manyamukai akatongi umurumba ya mbofu oino molikio no kurukwa nere Kipungeno Cherioti abuna setualenga kurukuna awawa naruku abuna ngokorega seti yane ya taifa lero kwa razangu ra duniani mugakanchemisi karaga right abono monchu muligelinga gwikiraga gono toko ya kolera amagazeti lakini tuyabanga egekege kirabusyo konyole never na nyuma ya never ntomena bagani gaiga studio wokonera mheshimiwa Peter Omanga na wego mheshimiwa Samura Poko turachikuligelia magana siasa emambi abona sense baliende ya gatatu yengambo ya getembe chikorwa jofuru sari gotuska Matilda Obaigwa kero kirongo soka kuraiga nkorogo na gotenga nebirongochi abantu bakiombu munyaruka na romo kege kebalia yake sana usirete ubugima bwaye pole sana. Yes, igona wako na mama yes ntwale kwanda kurelisi ono toro chibunando mu mwamurero basokorera mama no makonko basokorera kinya sai
mwana vene atumuke ase omore. Pole sana. Yes. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gutoka Nyaribari Masaba esomwesi miwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa abana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment egekogera serikali nko bakonyera abana gwetera chinjira hawa entangani neri ya constituent development fund, that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eri yakabere eri punko era abana baito chiron ekogerene government institution nko egubare first priority bae ujiron bagosomera eri yagatatu kare kupsia tumira marieta gochie serikali nko bae scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamwenete kobera ngamune fees ya buri tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive, that's mechanical engineering yebwate sections ndubwate building koro diploma artisan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare wa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igutakorete document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga rere serikali yako na neji portal so it's good moja for admissions ya January mapema. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemeremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best ni gobole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyo kuyarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumo cyubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu cyase na ngete na kambi ngasawo yido saboyo mo anye ndobo moyo munako batebi nziko batebi omurare timba so abo chimi ndo mo ko yija maria ya wamko be kanga ida ekene enyagitari eye yankonya sana yani batebi sana ngambia mo kirege digamo na kore tu operation mara gatatu okugoro no lakini lero ma nda wake te wow awako tomera omupisi lakini lero atumaso tiende bwana ekekerekia soko enda tambe kanyago tare digamo na kore tu operation kwa nongo chama ekana mana sani mawo mane na kore gas osteri gokora bueno kanya ko uba no na yo ba ko ba tirete kanya batega konde mwana yango nya batega regege de pie karimo trogoro kanya rate na itali ne na ko o robo ko eta o se no ba no batega yes ai ni kamwa
Nikuja. Nekera bako mbwatire tumo wakuja. Asamange bakirisi gwetera sete namba chabo echochire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. National anthem ya never mapema zenzi mamake muntu zenzi buna toiboirega gocha amasikani nabwo nate gutara amasikani nabwo nate go drive very smart very accurate very intelligent. Okay, na tutigane amasikani no tutiga amasikani. Okay, aje ko monyene ekere ukurigire yo mino iga gote no muntu bunaye ate no muntu bunaye arafu kwa magro kwa imuka kabisa serious kabisa kwa musuna kere kwa musunire ngakiuma takoigwa uikai burro ngakiuma takoigwa uikai burro buna nayo uraigwe bona reto gutiga usuno yo mino. Okay, bona tiga tuminyoke kaki amaene muna bona amangana ye chikura ekere chiroro ntoma tumuranya saen kurwali bona linda ye tata umwana ominto ekere kumuke byuma ngano yo mino tate gwaka umwana ule liuchule nule kaki manyanga umugambi ngutokale bwanja umugambi erasi manaro nkobaro kaki nkirende bona mugoitanira bosa abantu bande bale bagakarisinya gitari abantu bande bale sinya gitari kaki bakurwaniriro obogima bwabo abana baba bajandegete nyomba gigalia ngaiguru ngangwatagete nyarebe kamakuru gako yo mino kaki bosa. Okay, no problem. Ayende kwali koreta ye boro muaomba aragirete buya sana. Abana ba omba aragirete buya sana. Igayo kolengi ngambu yokoba. Igo tugweti ngine tanguche nuge. Tugweti ngine ngoso. Tugweti ngoso korete. Arafu no ikarasta ya ba oba kuragira. Aboli bakorera gucinya gitari. Kaki. Okay, there is no problem. Ayembe ye wakorete. Rakini murayi wakorete go nairete. Okay, no problem. Oyogerete ogakenya baminu nairete. Okay, njetima yetiaro ekiara tima yetiaro murai kikware ngasare nugi. Okay, manye goichaiga murai ngwachoretu ngonye kere gwachoretu amanyinga goiteka tabatali please nonye nae na botabe tokoba lakini ekenepi onye gwachoretu bantu bao mbaiteriti manyinga wi aye murai aye pako gambe nyasaye babu nande buyapi aye naye toko aye na ora to gambere buya umurai ekiageraje egwachoretu buya muntu ndetayo manyinga itigitazuri tada straight aye na gochiko to gambere buya igonta temba tebya banjo baligiriri andos bya semuna banjo bategereri ba never tatengo tebya ekero gochoro murai to baise gochaka gochoro murai ndio na ni chibeso okoete to baise gochoro murai nga asengencho akoire chibese no never omurai mochore kulingana muno mu maete kurunka gigaria kuruga abuga esokoro ya enyo akagambire very smart very accurate very intelligent wakati emisiongoroge bachango kuwa na iga abarai bali mwachore tu ya abangwana papa abaisia ya tachanzi ya ekiagara 2027 ni mate mutu aigere siwa pemberezi 27 ni mutu aire
bono igana riguta chance korra bana nchi emirimo papa pupa mama nchererete yo one sigwakorire buya abwara bona next naye tokwachikura kama togokora tokoba mama ke muntu matokoba never tokoba. Springfield Medical Vision Center nigobono egokorereria obukoreri bwa general outpatient consultation naboigo obubweria kukorabare ensemo y'uburingore go laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso naboigo ensemo ya mainigo dental nigobono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building ground floor Samange Bakiresi Miase number 0745268031 was 0721243247 Springfield Medical and Vision Center Guika Ekwe Obokoreriobia. Omugusi mwakono Wool Superstores naindi yakoletire Black Friday Next tariki ya 25 n'esatu cy'umutinyo